Ayera merdia e trahadónan di impuesto bou di ora liber, ku nan tin liber 12:45, a yama nos komo sindikato bin tende ku e otro sindikato pa trese nan preokupashon e manera ku e minister di Finansa ta ekspresá su mes riba Facebook pa kaminda nan ta traha, na instansia kaminda nan ta traha. Kiko tabata resultado di e reunion ei? E reunion ei nan a trese padilanti ku niun manera so niun manera manera ta bin dilanti ku ke vice minister baha su wall, stop di papia, no, pero e manera ku e minister ta ekspresá su mes pa loke ta e servisio no ta bon. Si bo ta ekspresá bo mes ku e hendenan por bin tuma nan restitutie dia 4 kaminda di novèmber, kaminda no ta bèrdat, anto ora hende yega einan e no ta haña su restitutie, no ta pa falta di e trahadó. E minister tin sierto problemanan ke sa aangaande kon e programa ta traha, e tin ku bai serka Bermpoint pa bisa nan: "Tende, mi tin un problema, mi no por duna 100 na e públiko." Anto e bo tin ku deal ku Bermpoint, pero si bo ta skibi riba Facebook: "No, bai impuesto, bai tuma bo sèn, bai hasi kiko, bai serka ambtenaar", no ta bon, e no ta bon. Òf sweep nan, òf papia yen palabranan ku no ta nechi ku ta bin dilanti riba Facebook, outomátikamente e públiko e for ta krea un poder, anto nan ta bai e nan bisa minister di tal kos, anto kos no ta mas nechi pa enfrente di un empleado públiko. Si ku no por bin riba un Facebook ekspresá su minister, so e ta un waarschuwing mesora di su hefenan. E ora despues di merdia, atardi, minister lo keda di bin WTC serka trahadó, né? Si a tuma lugá esei? Na merdia mes, e trahadónan a trese dilanti serka nos, nos bisa nan kiko nan ke, nan di no, nos bisa minister tende atendé ku vakbond. Anto mi ta kere ku ora minister bai nan, nan bisa minister sine, nos a sinta warda, nos na ABVO ki nan tin nos otro reunion, nos a haña un yamada te banda 3:45 pa nos por te 4. Anto, ora nos a trata na yega nos di ABVO, pero nos a kai net un tiki lat, paso nos a komprondé ku reunion òf e kombersashon kuminsá, den ménos ku 10 minüt el a kaba. Ke men un kos sí nos sa, ku e mensahe ku nos a haña serka nos miembronan, kiko nos lo mester yega na dje serka minister, anto si e minister no ta komprondé ku nos no ke men pa stop di papia riba su plataforma personal, si manera ku ta bin dilanti, ora nos tin ku buska otro kamindanan pa kana, pa komprondé si. I ora, kiko awor, kiko ta e siguiente paso? Bo lo bolbe reuní ku e minister, tin kontakto mes ku e minister, kon esei bai? Pa nos no tin problema pa kontakto, pero e minister a bisa bon kla ayera na otro kanal di televishon i radio ku e ta sigui papia gewoon riba Facebook. Nos e tin mag di sigui papia, ta su Facebook, pero e manera ku e ta trese dilanti, anto nos tin ku wak tin sierto partidonan polítiko òf ku koalishon ta eens kuné, ku manera ku e ta ekspresá su mes.